Muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Hoje, na CVDH, N sa ben faze es live li pa kriolu ki kre disgrasia di Cabo Verde. Tudu mundu debe konpartilha es live li pa kóre u másimu pusível. Inimigu di Kabu Verdi é ka stranjeru. Inimigu di Kabu Verdi é própi algen ki sta na pulítika, fanátikus ki é inimigu di Kabu Verdi. Xa mostra nhos es publisidadi ki un post ki foi fetu pa Mário Estrela ki foi publisitadu. Se un pájina falsu, axu ki judisiária diviria prokuraba kenha kel algen li pa toma midida kel. Nhos odja, 8 kadáveres foi enkontradu na nas ruas da Praia vítima de kasu-bodis, RTC está proibido de falar no assunto. No caminho seguro de MPD. Ok? Kabuverdianus y kabuverdianas, ka nhos dexa polítikus o partidu o interesis di un grupinhu distrui Kabu Verdi. Xa-m troki pa N pode fala sen óklu. Ami kantu N ta faze vídius y koizas di Kabu Verdi, N pasadu txeu notísias falsus pamodi N ten segidor. Pur isu ki kabuverdianu é un povu, monti di kabuverdianu é inimigu di Kabu Verdi. Es ta flaba mi ki é inimigu di Kabu Verdi. Ok, N para di faze vídiu di pulítika, di ataka i di traze prublémas. Ami N ka sa pensa na prubléma gósi, ami N sa pensa na soluson. Kabu Verdi ten soluson, má bo é soluson di Kabu Verdi? Nhos odja, es ta faze live kontra mi, nunka N responde algen. Pamodi kriolu gosta di fla, fla. Kriolu ka ta muda. Kriolu gosta di leba ku traze. I kriolu é mentirozu. Kel un kuza ki sta klaru, manipulador i mentirozu. Pamodi kriolu, no nu ka kre, si nu kre ben di Kabu Verdi, nu ten ki muda primeru é mentalidadi. Dja, nhos pensa sta sertu o sta eradu? Nhos skrebe. Nhos obi li, primeru evoluson di Kabu Verdi sta na kada un di nos, kabuverdianus i kabuverdiana. Si abo bu ta pensa ka ku kabesa di riba, bu ta pensa ku kel otu kabesa, bo é un disgrasi di Kabu Verdi. Komu é admisível pa un kriolu ten koraji di faze un post di kela? 8 kadáveres foi enkontradu nas ruas da Praia, vítima di kasu-bodi RTC está proibido de falar no assunto. No caminho seguro MPD. Nhos obi li, Kabu Verdi é ka di mpd, é ka di paicv, é ka di Zé Maria Neves, é ka di Ulisses, é ka di Katóliku, é ka di nada. Kabu Verdi é di nos tudu. Anos nu debe trabadja en konjuntu ku tudu pa nu pode dizenvolve Kabu Verdi. N sta li na Fransa ta da formason. N ten spozison dia dimingu. N ba Olanda, dja N binha antis, dja N viaja ta leba kultura kabuverdi di un kontinenti pa kel otu. Oji N ten un, manhan N ten un xou ku Duyu Papia Kriolu, ki é ku i nha grandi, ki N ten adimirason bastanti, i Visenti, ki N gosta del txeu, é un minina ki ta aprizenta na, el é batukadera, el é tanbe, el ta sta na prugrama Duyu Papia Kriolu. El ki sa ta faze entrevista. I, nhos diskulpa-m, kriolu ka sa ta ama Kabu Verdi, kriolu sa ta ama Benfika, Porto, Sporting, PSB, MPD, UCID, pulítikus más di ki Kabu Verdi. Nton es ta faze publisidadis enganoza. Nhos odja, más un bes, kel-la é ka bon pa Kabu Verdi. Nhos pensa un bebe agu li. Purkê ki N ta fla nhos kela? Anos éra primeru ki debe djobe soluson di Kabu Verdi. Kabuverdianu ka sta priparadu pa soluson. Kabuverdianu jeral ka sta priparadu pa soluson. Kabuverdianu sta priparadu pa géra. Bu ta faze un vídiu, bu ta papia un verdadi, algen ta ben responde bu vídiu. Pamodi kabuverdianu ka sta priparadu pa ivolui. Ka inporta si bu sta na Mérka ô na Fransa ô na Olanda ô na Inglatéra ô ki for, abo é kabuverdianu, nu ten kel difikuldadi. Anos nu gosta é di bran-bran prubléma. É pur isu ki óra ki ten grupus djuntu ku prubléma, e ka ta ba pa frenti, e ta fika tudu atrazadu, pamodi nu ta fika na prubléma konpanheru. Agora nu imajina, kel publisidadi li nu en analiza midjor, 8 kadáver foi enkontradu mortu nas ruas da Praia vítima di kasubódi, RTC está proibido de falar no assunto, no caso suguru, suguru, no, ah, no caminho suguro MPD. Nhos risponde-m, anos ki sta na stranjeru. Nhos risponde-m, anos nu sta na Merka, na Amérika i na Europa. Óras ki nu ta odja un publisidadi di kel-la, kuzê ki nu ta pensa? Nhos risponde. Djenti, nhos skrebe, nhos konpartilha. Txoma minís pamodi nos na stranjeru Nos notísia é através di Facebook. Kriolu ka ta vive sen Facebook. Óra ki mi N ta abri un pájina, N ta da ku kel-la, 8 algen mortu na rua di Kabu Verdi, kual é bu primeira riason? Kel-li ki N krê sabe di nos ki sta na stranjeru. Nhos responde-m, djentis. Kel algen ki faze kel post la ta ama Kabu Verdi? Kel algen la ki sa ta difende pamodi ó é di ó é di PICV pamodi el fla NPD Kabu Verdi no kaminhu no NPD no kaminhu suguru ó MPICV i Kabu Verdi no kaminhu suguru NPD Djentis algen si algen di PICV sa ta faze es post la é ka tudu si algen di PICV sa ta faze kel post la É pamodi abo bu ka misti, nu ka misti ninhun partidu di kela ki ta fazi es publisidadi di morti di 8 algen pa podi digridi imajen di un partidu ki é mpd ki sta na guvernu. Primeru di tudu era paicv, xa-m papia, xa-m da pa tras pa nu torna rikapitula. Nhos obi ben. É verdadi ki móre 8 algen na Kabu Verdi na ruas na undi ki MP i tilivizon ka da nen família ka papia? Ami si móre 8 algen ki un el di nha irmon N ten ki papia. N ka meste PICV, N ka meste NPD, N ka meste RTC, TCV o Record o kalker tiver o kalker tilivizon dentu di Kabu Verdi. Pa da notísia pamodi nha irmon matadu pamodi vítima di kasu bodi. Kel é na nha pontu di vista ki N sa ta analiza, axu ki é jeral. Ninhun kabuverdianu ka pode spera pa ninhun instituison pa ben pa Facebook pa ben anúnsia ki foi se irmon matadu na Kabu Verdi ô nun kalker país du mundu. Kel é primeira kiston. Agora N kre nhos ki sta li na live, Nhos fla-m si nhos obi es notísia li kóre na Kabu Verdi, ô na tilivizon, ô na rádiu, ô na un kalker lugar, si é verdadi ki matadu parse 8 kadavras na sidadi da Praia vítima di kasu bóti. N kre sabe kel-li si é verdadi ô mintira. Kenha ki obi, fla-m. Kenha ki ka obi, skrebe pamó bu ka obi. Djentis, É nos ki ten ki luta pa Kabu Verdi. Ka nu dexa nos irmon mata Kabu Verdi. Ka nu dexa nos irmon bende kel imajen. Un purtugês ta le-l, ô un angolanu ta le-l, ô un brazileru ta le-l, ô un kalker povu ki ta papia purtugês ta le-l, ô el ta pô-l na inglês el ta traduzi-l. É un imajen feiu pa Kabu Verdi. Ka faladu di dizastri, ka faladu di txuba, inudason, ka faladu di mar ki entra, ka faladu. Ami nunka N obi kel-la. Kel-la é kuza ki sai gosi li, é notísia ki sai. Adilson Gonçalves, thank you. Bo é bon algen, bu ten bon kurason, kontinua na bu kaminhu. Deus ta abensua-u, Deus ta ilumina-u. Nhos obi li, gentis. I ka fladu i rotxa ronba, ka fladu i dizastri di karu. Kabu Verdi ka ten tururista, nos nunka nu ten tururista, nunka nu ten kes prublema li. Na un, nen na un mes ka pode matadu 8 algen na rua di Praia, inda pa ka sai. na tilivizon i nen família pa ka fla. Kel-li é un koiza eradu. Na nha opinion, djentis, nhos skrebe Bruno Landim, si bu obi. Djentis, nhos, eli, nho, anho nhos ta spera pa kenha ba toma konta di Kabu Verdi? Bu sta ta oia imajen ki sta ta bendedu di Kabu Verdi di morti, di kasu bodi, 8 kadaver ali li, djenti, nhos odja, pa nhos ka fla mintira, nhos oia notisia ki sai na Facebook. Kel é kuretu? 8 kadáveres foi enkontradu nas ruas da Praia, vítima de kasu bodis. RTC está proibido de falar no assunto. No caminho seguro de MPD. Nhos odja. Agora N kre obi nhos opinion pa nhos skrebe si kel é kuretu. É bunitu nu odja algen, bu irmon, bu patrísiu, pa ta mata Kabu Verdi si? Di kasu bodi. Abo dja un purtugês ka ta Kabu Verdi, dja un brazileru ka ta Kabu Verdi, dja un fransês ka ta Kabu Verdi. Si Kabu Verdi sa pusta na turismu, kel, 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 vi, kel, kel, kel post la traduzidu, si é kóre mundu interu, Kabu Verdi sta na mau pájina di turismu i di resebe algen. I nos imigranti ki sta na stranjeru, nos nu ta paga kulpa pamodi un purtugês ô un angulanu ô un ô un kalker rasa ki sabe kuzê ki sta la skritu ô e traduzi-l di inglês, di purtugês pa inglês ô pa fransês ô pa italianu ô pa spanhol, logu e ta fla, Nhos é un povu violentu, anhos é un povu ki ta mata, anhos ta salta algen, nhos ta mata algen, nhos ka ta toma sô dinheru. Nton, tudu kel-la, nos imajen ki sta na stranjeru ta fika tanben penalizadu. Nu ten un konsekuénsia dirétu i indirétu. Kual é investimentu? Ki investidor ki ta invisti na un país ki un algen di se di Kabu Verdi, ha? Algen di Kabu Verdi ta skrebe, abo modi, abo si bu fla, si na bu kaza ta violadu algen, ta drogadu, ta matadu, N ta ba bu kaza? José Fernandes, é por isso que N sa faze vídeo pamodi ka verdade. José Fernandes, por isso que N sa faze vídeo pamodi ka verdade. Pamodi es es kre mata MPD. Es es kre destrui governo. Nin ka sa difende governo não. Hora ki bu pensa na destrui MPD ou governo, ka bu ben mata povo. Ba djobe justisa mo ki sa funciona, ba djobe gerência, ba djobe e transparência, ba djobe otu coisa, bu ataka governo ki sa ta gere. Ka bu ben ataka Cabo Verde pa nos tudo fika mal. Pamodi kel algen ki faze kel postu la, ele ten un kurason pior di ki Bin Laden. Bin Laden, pelu menus, pa u ki es fla, si é verdadi ki é Bin Laden ki faze kel destruison di Twin Tower, ten un otu interesi pur di dentu, di dinheru, un monti koisa. Agora, bo ki é koitadu, bo bu ka nada, bo é un bosta ta boia na agua, bo ka nada pa bu ben faze un post. N ka sabe kenha ki faze kel post li. Nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. É sin ki bu ta tra Ulisses di puder? É sin ki bu ta kaba ku MPD? É sin ki bu ta kaba ku. Nau, abo kela bu sta mata Kabu Verdi, bu sta mata bu fidju, nu sta mata nos fidju, nos netu, nos bisnetu, nu sta ta mata Kabu Verdi kultura, nu sta mata nos imajen di nos país ku mentira. Mentira ka ten nada saudável nel. I dispôs N krê pâpia ku nhos. Kuzê ki nhos atxa envês di es pegaba mi pa es da riba di mi, pa es leba-m tribunal? É kes algen la ki ta fla móre 8 algen na Praia ki te RTC ka da. É kel-la ki judisiária podia investigaba pa sabeba kenha ki sta faze es anúnsiu la, na undi ki kes algen la sta. pa djobe manera di entra en kontaktu ku es pa toma midida ku es, purki morti, anúnsiu di morti é un krimi gravi. Na Kabu Verdi, kabuverdianu ta trosa ku morti di algen. Boka bedju na terra branka ki sempri la violensia ti ta ba forti. Violensia na Cabo Verde sta forti Orlando Delgado. Ninguém ka flau Cabo Verde sta paraíso. Mi nsa ta fala especificamente di kel notícia di nhos lé 8 cadavres Mário Estrela ki faze es publicason. 8 cadavres foi encontrado nas ruas da Praia vítima de caçubodes. RTC está proibido de falar no assunto no caminho seguro de MPD. Nhos fla-m, Osvaldo Delgado, kel-la ka ten nada a ver ku u ki bu sa ta fla di violensia. I tanben António Livramento, Cabo Verde sta muitu tenpu na mau kaminhu. Ka flau, ka fladu Cabo Verde sta na bon kaminhu o mau kaminhu. Ka nhos ben divaga. Nu foka na mensajen. Se un diputadu ki faze kel-la, kel diputadu ten ki ser suspensu pior di ki Amadeu. Amadeu es poi na kadia, ok, pa kel-li é prubléma di es ku Amadeu. Kel diputa, kel, ago nhos fla-m, ki diputadu? A non ser, nu para li tanbe nu analiza, a non ser si kel notísia la é verdadi. Kel notísia la é verdadi, N kre sabe di nhos boka. Notísia la é verdadi, pabia mi N sta li na Fransa, mi N ta vive na Mérka, N sta li na Fransa, N ben da formason na Fransa, N ben da nha kontributu pa Kabu Verdi fora di país. N kre sabe si es notísia la é verdadi. Gentis, N kre sabe si es notísia la é verdadi. Si un diputadu ki skrebe kel-la, el divia paraba tribunal, pamodi el é un terorista. Si é un diputadu, ma si é un koitadu ki ka ta, ki é ka diputadu, ki é ka nada, é so bu panha-l, bu mete-l na kadia, bu da-l un multa, prontu. Ma diputadu, el ta suspendedu imunidadi, parlamentu ten es puder di suspende es diputadu, pamodi es diputadu li sa ta poi Kabu Verdi en prigu internasional. Se un pulítiku ki papia kela, tantu PSB o mpd, e ten Kabu Verdi, é mintira ki é seus verdadis. I kuze ki ta kontise, Kabu Verdi ten ki ta tomadu otu tipu di midida ku es prublema li di algen en bes di poi Kabu Verdi di frenti ta poi partidu i se interesi di frenti. Ami ku un diputadu di kela, si ami é diputadu di PAICB, N sa da un izénplu, N ka sabe, pa nu sta li i Osvaldo Delgado fla, enton verifika bos notisia Alex dos ves antis di bu divulga por favor. Oh Osvaldo, li ka sta Alex, Alex gosta ta fala di Kultura. Kel ki N publika dja sta publikadu. Kel ki dja sta, dja sta. Mi Alex dja muda di kaminhu. Bu ka odja kuma Alex dja muda? Alex ka sta ta papia mas di kes kuzas di Kabu Verdi. Mo, Kabu Verdi pode dexa sima sta. Ami N sta ta priokupa ku venda di Kabu Verdi fora di país ku un notisia di 8 mortu. Bu ta atxa ki kel é kuretu? Li, prublema é ka Alex. A diputadu ki foi baleadu. Ok. Diputadu ki foi baleadu. Pa N torna papia? Nhos kre pa N papia? Diskulpa-m, diskulpa-m pamodi N sta lonji, sta sen óklu, N ta lé, N ka ta kuza. Se un dirijenti di un partidu ki faze es publikason, el ten ki koredu kel di partidu. Se un menbru di un partidu ki faze es publikason, el ten ki koredu kel di menbru. Se un algen ki ki kes fanátiku, el ten ki tomadu midida kel. Pamodi bu ka pode poi 8 mortu ki ka izisti. 1, Dispos, diputadu foi baliadu. Kantu bes ki N papia ku nhos na nhas live, Delgado i algen, Osvaldo Delgado fla-m i, i, i Osvaldo Delgado fla-m ki pa N odja nhas publikason dos bes antis di N publika. Xa-m papia ku bo un kuza, Osvaldo Delgado. Un dia ta ben txiga un krizi na Kabu Verdi, ta matadu diputadu, ta matadu vereador, ta matadu presidenti di kambra, ta matadu kes famílias di pulítiku, famílias di pulísia, ta matadu pulísia, ta matadu tudu kes algen ki sta involvedu na es sistema, purki na Kabu Verdi mata un diputadu é faxi. Kel diputadu ta bebe, ta sta na paródia, é puteru, nu ten diputadu disgrasiadu, mas disgrasiadu ki propriamenti koitadu. Nu ten pulísia ki é disgrasiadu, ta sta moku pa tudu ladu. Nu ten prizidenti di kanbra ki ten rapariga pa tudu ladu. É faxi bu mata un prizidenti di kanbra, é faxi bu mata un viriador, é faxi. Agó, vídiu ki N fazeba, ki N fla, ta matadu diputadu, ta matadu juís. Mata un juís na Kabu Verdi é faxi. Pamodi juís sta la na se kaza. E ka ten nun guarda-kosta, e ka ten nada. Ki ten proteson na Kabu Verdi, ki ten proteson na Kabu Verdi é sô primeiro-ministru ô ministru, ministrus i presidenti da repúblika. Mata un algen na Kabu Verdi é faxi. Agora, N ka ta dizeja pa kel akontise. Ma óra ki sai kel notísia li, ki es poi, nhos odja, óra ki sai kel notísia li ki es poi, 8 cadáveres foi encontrado nas ruas da Praia, vítimas de caçobodis, RTC está proibido de falar no assunto, no caminho seguro de MPD. Kel algen ki faze es publikason li, el é ka pensa na Cabo Verde, el pensa na kaba ku MPD. Ti se mai e poi en kauza, pode o se irmon, o se fidju, o se mudjer, o se familia, e poi en kauza pamodi e kria un falsu alarmu di 8 mortu. Ami N pode fla sin, bu roba-m, abo e bandidu, abo e ladron, kel-li ka ten prublema. Pulítika é ladron, kel-li ten kel-li, dja bende-m nha txon, dja kel-li kel-la. Ma óra ki txiga na óra di morti, di 8 morti, kuza dja sta na otu dimenson. Ken sta sertu o sta eradu? Ora ki un algen ta abri boka ki dja ten 8 mortu na praia, na praia, nen ka na Kabu Verdi, na praia, ki RTC ka sa ta da i Kabu Verdi un kaminhu suguru ku MPD, signifika ki kel-li é koiza di otu mundu. Kel-li é ka txoma, oh Liza, bo é kel-li, oh Zé Maria Neves, bo é kel-li, oh minina, bo é puta, oh kel-li, kel-li, kel-li é bla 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 bla. Agora, na morti, sima N ta odja algen ta trosa ku morti di algen, algen ta publika morti, 8 morti pamodi un partidu pulítiku, é gravi. I dispos di diputadu dadu tiru, txeu Kabuverdianu é un povu pasífiku. Si Kabuverdianu éra moda kes país na Áfrika, diputadus, prizidentis di kanbra, veriadoris, pulítikus di Kabu Verdi, monti dja staba na simitériu i família na simitériu. Nhos sabe kel-li? Pamodi povu kabuverdianu nu ten un kuza ku nos ki é isensial. Anos nu ta sufri, nu ta aguenta, nu ta tadja pa un algen ka mata kel otu. Ningen na Kabu, si bu konpara Kabu Verdi ku otus paízis en relason di asasinatu, Kabu Verdi é kuazi zeru en relason sima na Angola es pega Savimbi es mata. Es pega Fidel Castro, Fidel Castro né, e Arafat es mata. Es pega kel presidenti di Líbia, Gaddafi, es mata. E pega presidenti di Haiti, es mata. Kel é presidenti, N ka sa fala nhos di kuza nau. Si bu repara, dentu di Áfrika, Thomas Sankara, Thomas Sankara, presidente acho que de, que de é que Côte d'Ivoire, acho que é Côte d'Ivoire. Acho que é Côte d'Ivoire. Thomas Sankara. Não sei se é Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Burkina Faso. Presidente de Burkina Faso, eles pega, eles matam. Querem que se fala nhos de deputado, de vereador, de polícia, de que não se fala nhos de presidente de país que matado. Na Cabo Verde, povo de Cabo Verde é um povo pacífico. É um povo que bu ta roba linda e ta vota na bo, e ta dau voto. Povo de Cabo Verde gosta de sufri. Povo de Cabo Verde, tanto MPD ou PICV ou CID, ou qualquer governo, Primeira República, Segunda República, Terceira República, e é aquele que povo tem, é aquele que Cabo Verde tem. N ka sa ben kondena PICV ku MPD. É kel-la ki é realidadi di Kabu Verdi. Ka ten otu. Nos imigranti, nos nu ta vive di informason através di internet. Komu é pusível bu ta ben traze un notísia di 8 mortu? Abo bu kre mata-nu di kurason? Dentu di praia, mi N ten irmon na praia. N ten família na praia, N ten amigu na praia. É bunitu bu odja un notísia di 8 mortu. Ki ka izisti. É kel-li, é sin ki nu ta dizenvolve. É pamodi é partidu di opozison, MPD ou CID ou PP, kel-la ki é soluson, pamodi Ulisses ka tene soluson, MPD ka ten soluson, bu sta enganadu. Kabu Verdi, tantu ku un partidu ou kel otu partidu, es sa ta bai na mesmu kaminhu. Tantu PICB ta subi puder, e ta kore ku tudu algen di MPD. Si o Cid subi puder, é o mesma porcaria. Por isso ki ami N ka ta perde tempo mas ku problemas di politica di Cabo Verde mas ora ki ta toka na un mensagem ki bu ta fla 8 cabo-verdiano, 8 alguém foi morto por kasubode dentro di cidade da Praia, ami é di Praia capital, ka ten ninguém ki ta tran es direito. Ami N kria na Praia, N studa na Praia, N nasi dentro di hospital di kel hospital Agostinho Neto. Nhos sabe kel-li? Ami N nasi na Praia, mi di mai, ma N nasi na Praia. Nossa Senhora da Graça, na nha dukumentu. Pamodi kel ténpu mai ka tinha kondisons di ospital. Nha pai faze séksu, nha mai engravida, kria tudu gravidez na mai, ma komu gravidez éra un gravidez prublemátiku, nton tive ki ba paridu la na Praia, maioria di nhas irmon. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Nu kuidadu, nu djunta, nu luta pa Kabu Verdi. Ka nu dexa kabuverdianu di mau kurason distrui nos Kabu Verdi. Nhos repara, kes algen ki sa ta ataka, ha? Nhos obi, kes algen ki sa ta ataka guvernu, ami N sai di, di Merka, N ben Fransa 3 bes riba di nha kusta, ku otel, ku tudu kuza pagu, pa dizenvolve kultura kabuverdiana na diáspora. Kenha ki ta sta na Facebook ki ta manda boka, ki faze algun inisiativa, ka igual a di meu, ma di un sistema ki bu rinka dinheru di bu bolsu pa bu faze es atividadi? Nhos responde-m. Txeu algen ta fla, ah, el é kel-li, el é kel-li. Sô na kel 3 bês ki N ben Fransa, N ba para Holanda des bês, kel 3 bês ki N ben Fransa, N ba para Holanda, es sta pa riba di 10 mil euro la di riba ta bai. Mi N ka sabe modi ki N gasta kel dinheru, na undi ki kel dinheru ben, ma Deus faze es projetu. Deus sta na nha kurason pamodi es sabe ki N ka sta faze nada di mal. Ami kel dinheru N ka rinka 10 mil dóla pa N poi na banku, nau. N ta faze spozison, N ta ganha dinheru, N ta paga nha otel, N ta paga nha transporti, N ta paga avion, N ta paga kumida, tudu na kel prugrama li. Mi N ka sabe modi ki N gasta más di 10 mil euro na es projetu li. Kel 3 bês ki N ben Fransa, 3 bês, na un períodu di un mês, un mês i tal, un mês i 15 dia, Pa N pô-l asi, três bês N ben Fransa. N ten seis, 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 seti dia na un, novi dia na kel otu. Gósi li N sta, N ben désdi dia 19 di, N sai 18, N txiga 19 li na Fransa. N txiga, N deta 19, 20, non, N txiga, N txiga dia 18 di madrugada, N txiga, N sai 18, N txiga 19 di madrugada, N deta, N labanta, N ba Holanda inventu, N luga karu, N konduzi pa nha kabesa, N paga otel, N faze tudu la Holanda, N torna regresa, dja N ben, N sta dentu di Fransa ta da formason. Kabu Verdi ta dizenvolve ku algen ku inisiativa propriu. Diáspora ta dizenvolve algen ku inisiativa. Nun asosiasons ta pidi dinheru pa djuda Kabu Verdi. Alex ka pidi ningen dinheru. É un izénplu na komunidadi. N ta pâpia ku kel-li ku autoridadi, pamodi N ta pergunta-u, bu poi algun dinheru pa bu faze algun kuza pa Kabu Verdi, pa bo sô, pa kultura? Nen prizidenti, nen ministru, nin, nunka fazedu na diáspora. Nhos sabe kuzê ki N ta fla? Mi N ta fika dimiradu, N ta fla sin, Ó Deus! Modi ki tudu kes kuzas li sa ta pasa, sa kontise? Ami N ka sabe di undi dinheru sai. N sabe ki N ta vende, N ta invisti. Ami N ka sabe modi. Nhos odja kaza, N ka sabe mostra nhos kaza ki N sta nau. Nhos odja, xa N mostra nhos pa nhos odja. Nhos odja na apartamentu ki N sta. Nhos odja ta subi ta ba di riba. Nhos odja tetu, nhos odja. Ah, N ta sta na un kastelu, na kau Sima un branku, un fransês ta renda. N ka ba kaza di ningen. Óra ki N ta pâpia, nhos obi, nhos ten un grasa di ten un kabuverdianu ki sa ta faze kel-li. N ta pâpia pa mi, pamodi N sabe kuzê ki N sa pasa. I abo, nu, bo ki sa ta odja live, tenta sai di konfortu. Ka nu dexa ningen distrui nos Kabu Verdi nau. Ka nu dexa algen ben metenu na kabesa PSP ku MPD. Ben fika ku Porto ku Sporting. Pa mi sa pensa na fidjus di diaspora. Nton kuzê ki ta kontise? Es notísia di fla ki na diaspora ke nos nu ta resebe através di Facebook pamodi matadu 8 algen na Kabu Verdi, kela ka pode kontise. Diputadu dadu tiru, N fazeba live. Diputadu na Kabu Verdi, tiru na Kabu Verdi, pistola na Kabu Verdi sta ponta pé. É ka nobidadi. Oscar dadu tiru. Grasas a Deus é ka morre. Kantu algen ki ta, ka, ele, kantu tiru ki ta dadu pa noti dentu di praia. Tomara, Alex, ami, tomara na. Nhos obi di Cláudio Barbosa, ok, muito bom. Kuzê ki N kre fla nhos? Es notísia li, más un bês, nhos konpartilha es notísia li ka pode sa ta sai. Oitu kadáver foi enkontradu nas ruas da ruas da ruas da Praia, vítima de Cássio Borges. RTC está proibido de falar no assunto no caminho seguro MPD. Gentis, nhos obi li, kel notísia la ka podia serba publikadu, kel notísia la debe ser sensuradu pa Facebook, kel notísia la devia djobeda invistigason kenha ki faze es notísia la pa bai se tras, purki nos na stranjeru, nos nu ka sta na Kabu Verdi, nos nu ta vive ku notísia. Si es notísia li é mal pa Kabu Verdi, é mal pa nos. É kel-li ki é objetivu di live. Bo ki ta ataka guvernu, kel-li N ta fla nhos pamodi N prende. Ami N prende. Ami guvernu ka da-m nada, ka paga-m nada, nen embaixador, ningen. Ningen ka poi ninhun dinheru na nha prugrama. N ka sta obriga-s. I tanbe ninhun asosiason ka poi ninhun dinheru na nha na kel prugrama di N ben da formason. Ningen. Nen nha tiu, nen nha primu, nen nha irmon, ninhun família. Kriolu ka sta priparadu pa soluson. Ka inporta kenha abo é. N ten irmon, e pode odja mi ta binha e fla si, Alex, xa mandau un 200 dóla pa bu prugrama, ma e ta fika kaladu e ta odja vídiu. E sabe ki N sta li. N ten tiu na tudu parti di mundu. ki pode fla si, Mo, Alex ka sa ta faze vídiu, kel ideia ki N sa ta da nhos, Alex ka sa faze kes vídiu di dodisi mas di kes ta fla di dodu, di covid, di Kabu Verdi, di pulítiku, di Ulisses, di kel-li, kel-la. Es pode fla si, Mo, Alex dja muda. Alex gosi sa ta sai ta viaja, ta bai Xina, ta leba nos artezanatu. Txeu insi N ta da-l un 30 euru, ô un 40 dóla, ô un 50 dóla. Kel-li é nha tiu. Ninhun primu Ninhun família, N sa kumesa di dentu di kaza, ninhun família ka ta suporta nada. É un orgulhu bu ten un fidju na família ki ta viaja mundu fora. Sima Cesária Évora, ami é Évora. Cesária é nha família pamodi el é Évora. N ka sabe modi ki é nos é família. Nin família di meu ka djobe nen pa es faze un kumitiva entri família, entri primus, irmon i tius, pa fla si, nu poi kada un nos un parti, nu djuda Alex, pamodi el sta ta faze un trabadju pa nova jerason di diáspora. Ningen ka ten ideia pa nada. Asosiasons na diáspora. Tudu kes asosiasons ki ten na Fransa, kada un asosiason ta fla si, Anu nu ta tra 100 euro, kel otu ta tra 100 euro, kel otu ta, es é 60 i tal, 60 i tal, 100 euro kada un des ta da 60 i tal, e ta da-u 6 mil euro. E ta fla sin, nu da Alex kel dinheru li pamodi dja el gasta un montanha di dinheru, ka N pirdi maleta di más di 4 mil dóla dentu del, 4 mil dóla, 4 mil euro di produtu. Ningen ka ovi ninhun inisiativa. Agora, si Alex panha kanser, Deus não me livre. Si Alex kontise un kuza di gravi, ki Alex ba pa kama, la tudu algen ta ba djunta dinheru pa da Alex na kama. Pamodi bu sta djuda Alex. La bu ka sta djuda Alex. Ora ki N sta móre ki bu ta ba djuda? No, abo gosi li era pa tudu kabuverdianus fazeba ku un kabesa abertu, fla si, no, es gaju li Dja gasta más di ka sabe kantu dinheru. El kre é dodu. Nton, dja nu oia kuma nu tene un dodu saudável, un algen ki sta ta priokupa mê pa sai di Merka. Pa, mo, kel-li, mo, kel-li é ka féria, nau. Kel-li, alvês nen ka ta kre pensa, pa N ta fika paradu ta analiza, N ta fla, Alex, bo é dodu, bra. Mas, N sta filís pamodi N sabe. ki N sa faze algu pa Kabu Verdi fora di país. I dispos, asosiasons divia fazeba algun kuza pa paga algun konta. Es ka ta paga ninhun. Nu bai pa guvernu. Guvernu di Kabu Verdi inda sta na tenpu. Ministériu das Comunidades, Ministériu di Kultura, Embaixada e Consulado li na Fransa, na Paris. Na Fransa e na Paris, tá? Es devia fla assim, nu djobe kel mozu la, pamodi mozu la sa ta faze un kuza ki ninhun kabuverdianu ka sa ta faze. Artistas, di, kantores ta sai pa ben pa diáspora, es ta ben ku maneja, es ta ben mo minina, es ta buskadu na aeroportu, es ta podu na hotel, es ta dadu kafé, almosu, jantar, Ka sta subi palku es ta kanta, ka sta torna podu na hotel, es ta leba, es ta viaja, es ta podu na avion, es ta mandadu. Kuzê ki N sa ta faze? Kuzê ki N sa ta faze? N sa ta poi lánpida, sima algen ki ba faze vídiu fla, Alex foi ta poi lánpida na algen. Nau, mi é, ami é eletricista di menti di kabuverdianu propi. Mi N ta poi lánpida na menti di kabuverdianu. Nhos sa ta obi? Ami N ta poi lánpida na menti di kabuverdianu. Nhos sa ta obi? Ha? Ami N ta poi lánpida na menti kabuverdianu. Nos nu debe djunta pa nu apusta na konpanheru. Nhos sa ta obi? Kuzê ki ta kontise? Nos, ami óras ki N fla N ta poi lánpida na menti kabuverdianu, é ka son pamodi ami é más intilijenti ki kel otu, nau. Talvês ami dja N odja un kuza ki abo bu ka odja. Óras ki bu odja un kuza ki ami N ka odja, pô-m lánpida na kabésa tanbê. É ka son pamodi mi é lánpida, nau. N fla N ta poi lánpida. Mi N ka fla mi é lánpida, mi N ka fla mi é donu di sabedoria, ami N ka fla mi é ómi más intilijenti di mundu. É ka kel-li. Ami N fla ki ami N ta poi lánpida na kabésa di algen. Pamodi koizas ki ami N sta fokadu nel. Si ami tanbe N faze un kuza mal, bu txoma na tilifoni ô bu faze un vídiu, un koza puzitivu, puzitivu, ka bu da-m respósta nau. Respósta ka bali, respósta é di kriolu. Fransês ku otu país ka ten kel-li. País dizenvolvidu ka ten respósta. Respósta é solamenti di, di nos komunidadi ki nu sta na disparati. Ó Joana, xa-m da un respósta tanbe. Abo bu kalsinha ta sta xuju. Abo é kel-li, kel otu, kel otu. Abo é, abo é, abo é não presta. Abo é kel-li, kel-lá. Xa-m da kel otu di se respósta tanbe. Abo é trivida. Abo é, é sin ki kriolu sta. Kel-li ka nu ka ta pa frenti. Nu ten ki djunta pa nu trabadja djuntu. Mi, às vezes, N ta faze nha krítika, é karagadu, N sabe ki às vezes N ta pidi Deus, N ta fla, Deus, djuda-m papia di manera más suavi pamodi é ka mi, é ta sai di spiritu, é ta sai di dentu mi. Ami N ka ta nsaia pa N faze live. Nhos sa ta obi? Nhos odja, nhos ka sa ta ta briga ku ningen na Facebook. Si algen atxa pamodi N ataka-u, N faze-u mal, Perdoa-m. Pamodi mi N sa ta papia, N sa tenta papia verdadi na nos sosiedadi. N ka sa ta ben ataka Kabu Verdi nen pulítika. Pamodi mi N ta akredita ki nos kabuverdianu, nos imigranti, nu debe pensa li. Óras ki N ta papia kel-li, djentis na Kabu Verdi ta fla, Alex ka kre djuda Kabu Verdi. Nau, djuda bu kaza primeru pa bu djuda Kabu Verdi. Invisti na bu fidju, bu família, bu mudjer, kunpra kaza, bu faze bu invistimentu, bu ten kel-li, bu ten kel otu. Kel-la é un koza puzitivu. Agora, ba faze kaza na Kabu Verdi, bu ta mora na stranjeru, kel-la é kuretu? Nhos responde-m. Nton, más un bês, Santona regresa pa kel mensajen, Ka nhos traze notísia di mórti di mentira na Kabu Verdi. Pamodi es governu di Ulisses ou governu di MPD é governu ki ka ta sirbi. Ka nhos kria notísia di morti ku mentira. Si nhos kre txoma kel é ladron, kel é bandidu, kel é kel é, muitu bon, ma di morti dizimola, purki nu ta bende un imajen, morti é final. Morti, dispôs di vida é morti. Agora, dispôs di morti N ka sabe kuzê ki ta ben, ma dispôs di vida é morti. Ka nu ben traze es notísia li di fla ki kabuverdianu sta mata konpanheru ô dja mata 8 ki ka matadu, ki ka móre, 8 ki ka móre, 1 ki ka móre, 2 ki ka móre, 3 ki ka móre, 4 ki ka móre, 5 ki ka móre, 6. Pamodi abo é PICV, bu kre pa PICV subi puder, bu ten ki mata povu pa subi puder. É ka si nau. É pur isu ki N ta fla-u, es ka sta priparadu pa goberna Kabu Verdi krê. Pulítikus di Kabu Verdi, kes nhos tene prubléma. Modi ki N ka kre baba na pulítika, xa-m bai un kuza. Ami N ta xinta ku tudu asosiason. Kes poku ki N xinta kel li na Fransa, ku grupus, ku algen, otu ideia kontráriu a mi, ma nu ta xinta nu ta papia. Na undi ki N sta eradu N ta koriji, na undi ki es sta eradu, nu ta djunta nu ta poi ideia na meza, nu ta nu ta trabadja djuntu. Mas abo si abo bu sa ta ben briga ku mi, pamodi mi N ten nha opinion. Abo bu sa ten bu opinion, konvida-nu xinta na meza, nu marka un reunion, nu inkontra un rendez-vous, nu va parler, ah, nous a, nous allez parler so e, e je ne sais pas comment tu dis, e, e, la, e la problème qui s'est passé dans la communauté ou les organisations, les associations dans, in Paris ou in France. Ah? Ce n'est pas partout bavarder, bavarder beaucoup, ce n'est pas papia cheap, speak cheap. Kela ka ta bali. Nu meste trabadja. Ami N invisti más di 10 mil euro pa N sta 3 bes li na Fransa. Nhos oia bilheti pasajen kantu ki kusta. Nhos ba oia hotel kantu ki kusta. Nhos oia kumida kantu ki kusta. Nhos oia kar ki luga kantu ki kusta. Ten kes adjacente kustu. Ka bu ben ku problema. Abo é pa abrasan, abo é pa reseben na kasa. Stranhu é pa resebed. É ka mi ki ta ben trabadja-u bu kasa. Kent, N sta sertu o N sta eradu? Kel-li ta bai pa tudu algen ki sta li na Fransa. Ka nhos spera pa mi nau. Ami, ami N kre pa nu trabadja djuntu. Mi N kre pa nos tudu trabadja djuntu. Vídius ki N faze é mágua, é frustrason. Si mi éra un fransês ki sa ta fazeba kel kuza li pa Fransa, talvês ti prizidenti di Fransa, si tinha, si es tinha imigrantis spadjadu na tudu kau ki N sa ta baba, pa tudu lugar, pa N lebaba pa kumunidadi fransês, Fransa mi ki ta disponibilizaba dinheru, ta fla si, nau, mos li é un gaju, é un fransês ki sa ta divulga nos kultura la na Xina, la na Japon, la na kili dentu di kumunidadi. Kabuverdianu ta fika tudu mo paradu, inda ta ben briga ku mi. Ami N gasta más di 10 mil euro na kel 3 viajen ki N ben pa Fransa, inda es ta fika paradu, ta ponta-m dedu. Kuzê ki nhos krê, jenti? Si nhos krê pa nu midjora, nu ten ki djunta. Oji, xa-m dexa kel-li mensajen, oji nu ten un live ku Alvarenga, mi N ten un live ku Alvarenga sobri es viajen di pa Fransa i tanben pa Olanda i di trabadju ki nu sa ta dizenvolve, ka mi, trabadju ki nu sa dizenvolve na formason juntu ma Asosiason Domingos Ramos, juntu ma grupu Batukadera ki nu ten un inventu ku es, juntu ma kes minis kolaborador des prugrama ki paga 200 dóla, 200 euro, ki era un inskrison pa un semana, ma pa duas óra pa dia, un semana, duas óra pa dia, bu ta faze-l 14 óra, má nos formason ta kumesa 7 óra i ta kaba 11 óra, pamodi minis sta tantu ku gostu, bu ta obi minis ku amor, i nu tene prova pa nen prova nhos dia di fexu di spozison pa nhos oia trabadju ki minis prende, tudu minis dja kunpra ses mákina di kiri mostra-s mo ki ta trabadja ku mákina. Nhos sabe kel-li? Minis ki nunka pega na mákina, mininu. Nhos sa ta imajina pa oja si es ta trabadja. Xa N odja un trabadju si es faze li si, N ka tene fotu li si. Nhos odja un trabadju ki minis faze, ok? Xa N poi un fotu pa nhos odja. Nhos odja, kel-li é ka mi ki faze. Xa N mostra nhos pa nhos odja. Nhos odja. Nhos para nhos ta odja. Nhos para nhos ta odja ora ki es sai. Nhos é trabadju ki minis faze. Pa N sai la di Merka, pa N ben ku amor, pa mi N ta akredita na kumunidadi. Ami N ka pulítiku nha djenti. Ami N ka meste ser. Dja N fazedu konviti pa N ser diputadu. Dja N fazedu konviti pa N reprizenta partidu li na Fran, li na na Merka. Nunka na nha vida pasa-m pa N pa N asumi kel-la, pamodi N ta akredita ki anos nu pode faze algu pa kumunidadi sen nu ser di un partidu. Ka nu ser di un partidu. So bu ser di un partidu bu ta perde liberdadi. Si ami N ser PICB, N ten ki ta papia sima algen di PICB. Si ami é di MPD, N ten ki papia sima un algen di MPD. Si ami é di UCID, N ten ki papia sima N ten. Pa N papia, pa N faze live, N ten ki papia. I kuzê Maria Neves, si ami, por exemplu, si ami N sa faze parti di, di prizidensial, N sa faze Maria Neves, N sa faze un live, E ten ki instrui-m kuzê ki é pa N papia. Si N sa ta trabadja ku Kâmara Munisipal di Praia, N sa faze live, Francisco ten ki instrui-m kuzê ki é pa N papia. Si N sa ta faze live, si ami é di MPD, pa N faze un live, Ulisses ten ki spla-m kuzê ki é pa N papia. Si N sa ta trabadja ku MPD, ku PICV, i Rui Semedo ten ki splika-m kuzê ki é pa N faze. Gentis, nhos obi li, ser na un partidu, bu ta perde bu liberdadi di bu ser bu pesoa, di bu ten bu opinion própi. Nhos é trabadju Ki minis faze? Nhos odja. Nhos obi mininu la pa tras, nhos odja-l. Kuzê ki nhos ta fla-m? Nhos odja un kolar, é ka mi ki faze kel-la. El é di nuts. Nuts é kes mononoskada, kes kes produtu la. Nhos odja. Nhos odja, nhos odja tudu dos juntu. Nhos odja mas otu bes. Nhos odja trabadju ki minis faze. É ka mi ki faze. Nhos odja. Xa-m poi nhos sala di sala di formason pa nhos odja mo ki minis sta npegadu. Xa-m poi ki nu ta parse nos tudu tanbe un fotu so. Nhos odja. Nhos odja, nhos fla. Para, gentis. É bai un kuzinha kuzadu. Nhos fla-m ki tal é kel imajen ki sa ta ben sai di sala li. Bu ta odja un sala, ó ki imajen ben N ta mostra nhos. Bu ta odja un sala xeiu di algen, xeiu ker dizer, kel un grupinhu, bu ta odja algen filis. Nhos ta odja atenson di minis na sala. Onti nu faze i Karina ki é kordenadora faze fidjos di malon. Mi nunka N kumeba fidjos di malon. Nu tivi, nhos odja, gentis, ka nhos perde es oportunidadi ki nu ten dia 4 di junhu li, la na i i i spasu munisipal Cesária Évora, na 28 30 Rue i Leon Boulogne, na i 94 190 Vila di São Jorge. Ah, ka nhos perde es inventu li. Nhos obi, nu bai foi 11 hora, ma nu txiga du meio dia. Nhos sabe ki hora ki nu sai di la? Nhos sabe ki hora ki nu sai? Nu sai la kuase noti. Nu sai seti i tal di la. Nhos faze konta. Di meio dia nu tive 7 hora, ki era un formason di 5 hora, ba 7 hora di formason. Pamodi? Nhos sabe pamodi? Pamodi es formason, minis dja kunpra ses mákina, minis dja kunpra ses alikati, minis dja dja mostra-s loja, dja piskiza na internet ki pedra ki es meste, ki material asesórius, tudu. Minis, óra ki N ba pa Merka, minis ta ben tudu ta kontuina, ta trabadja, ta inxina ses fidju i talvês ti pode ben ser un grandi artista di kel meiu. É kel-li ki ta dizenvolve komunidadi. Pamodi mi N ta kridita na nhos. Ami N ta kridita na kabuverdianu más di ki más ki bo ku ta kridita na bu kabésa. Pa bo sa ta kridita na ten un karu, na ten un kaza, na ten un sapatu, ô bazofa, ô pikenu, ô namoradu, ô ba jináziu, sa ben pruparadu, sa sexy. Kel-li, kel-li é bobaji, kel-li ka, kel-li é ka nada di mundu. Ami N ta kridita na bu putensialidadi. Nhos odja. Es fla, ah, kel-li não, kel-li é peça pa trabadju. Kel-li só pa nhos odja, n faze un publisidadi poku. Kel-li é un peça ki N tene pa spozison ki N tene. Nhos sa ta odja. Nhos odja sala, nhos é minis na sala di formason, nhos odja. Nhos é minis na sala di formason. Minis tudu ku atenson, nhos odja. Ki oportunidadi di kel-la ki bu ta ten? Ah? Kuzê ki N ta fla nhos, N ta torna rigresa pa titulu di live, ka nu faze publisidadi enganadora di morti, di morti di Kabu Verdi. Morti ka pode, bu ka pode anunsia morti si ka tive morti. Roubu pode papia, pamodi roubu, txeu algen ta rouba, ka ta da konta, ma morti tudu algen ten ki sabe. Abo si un algen móre, ka pode skondidu. É kóntra lei. Konstituison kabuverdiana ta fla kel-la. Bu ka pode, abo, si un algen móre, komunidadi ten ki sabe. Si e ka sabe, óra ki ba perguntadu nonde kel algen, mó ki el ta identifikadu, el ten ki ba rizistadu, óbitu, karton i mó ki sa fla, rizistu di óbitu. Tudu algen ki móre ta ser rizistadu. Sima óra ki bu nase bu ta rizistadu bu nómi, tanben óra ki bu ta móre, óra ki bu ta móre, i data di live assim nos nu ta bai sur place não sa ta sai bu ta sigui na nha página bu ta odja formação é dia 4 de formação não evento es domingo 4 de junho ta começa 10 hora e ta bai ti 5 hora ta tem gastronomia ta tem exposição de artesanato ta tem danças de batucadeira tem grupos de crianças que sa dança tem tocadores também que sa toca é capaz de ser DJ e ta ser un inventu pa silebrason di 1 di junhu, Dia das Kriansas, ki pais ta pode leba ses kriansa pa ba konvive ku otu kriansa la. É un inventu úniku, un koiza saudável i nu ta ba aprizenta produtus produzidu na formason. Ki minis ki trabadja na formason pa nhos odja pamo é real, pamodi N ka sa papia so pa papia. Form i es es inventu é na 228 30 Rue Leon Bland. Nhos sa ta obi? É na 200 200 nau, na 28 30. Bu ta bai na 30 ou 28 bu ta para na porta. É na kel lugar, é el é no mesmu lugar. 28 30 Rue Leon Bland i é na 94 190 Ville Saint Georges. Na Ville Saint Georges bo ta pode bai, bo ta pode partisipa, ba da bu kontributu. Entrada é di grasa, é gratis, ka kobradu porta. Tudu família, tudu kabuverdianu na Paris, na Fransa, divia ba da se kontributu. Leba bu fidju pa 1 di junhu, ki é silebrason, ki é kel dia, dia 4, ma 1 di junhu ta da dia di simana, nu sta faze-l fin di simana, i dispôs nu ten inventu la ki grupu, asosiason, asosiason Domingos Ramos ki sa ta organiza un misa, ki é kel misa di São Pedro, na undi ki kel, kel fundu di kel dinheru ta bai pa misa. I tanbe ten un grupu Fidju di São Pedro, ki é di Batukaderas, sa ta bai tanbe faze parti des inventu. I nu ten spuzison di artizanatu di Alex Évora Green Art, ki é nha trabadju, i nu ten dentru del tanbe spuzison di kes minis ki faze ses pesa djuntu ku mi na mesa, pa mostra povu pamo é real. Nos nu ta transforma Kabu Verdi. Bo bu ta transforma komunidadi. Bo e rikeza ki nu tene. Ka bu nunka odja bo komu pikinoti. I kel notisia ki sai e tristi i lamentavel pa algen ki inda ka oia kel notisia. Nu ka kre kili na ninhun pais du mundu. 8 kadavrus foi enkontradu nas ruas da Praia, vítima de, de Caço-Bodes, RTC está proibido de falar no assunto. No caminho seguro, MPD. Nunka ka nu faze es notísia li. N ta pidi pa pa, pa, pa Polícia Judiciária, pa Governo di Cabo Verde, como es ki sta na poder, ki é Ulisses, pa es faze un investigason di kenha ki faze es publikason, porque es publikason é ka verdadi, porque N ka odja nun mai, nen pai, nen irmon, nun familia publisita y pa matadu 8 algen, pamo vitima di kasbodi pa ka sai, pa tilivizon nen jornal pa ka sai, signifika ki kel algen ten ki ser responsabilizadu, na nha pontu di vista, pa ka ripiti, pamo no na stranjeru, nos nos kurason, ano nu ta ama Kabu Verdi, nu ta ama nos povu, nu ka kre pa es dizastri txiga na Kabu Verdi. Será ki es kela ki es kre, es kre pa dizastri izisti dentru di Kabu Verdi? Kela nu ka kre no. Nu kre un Kabu Verdi suguru, un Kabu Verdi midjor, nos família pa sta dretu, ma no nu sta fora di país, ma nos é Kabu Verdi, nu tene família la, nu ta inporta ku Kabu Verdi, nos é oxigênio di Kabu Verdi, nos é rikeza, pitróliu, diamanti, oru, prata di Kabu Verdi, nos é sol di Kabu Verdi. Imigranti, abo é algen más inportanti di Kabu Verdi pa Kabu Verdi. Poi kel-li na bu kabésa. Mi N ta kridita na bo ki nu ta transforma diáspora pa midjór. Pur isu ki N sai di Mérka pa N ben pa Fransa. Dja N ba Holanda, dja N torna ben Fransa. Pamodi N ta kridita na nhos. Mi N ka sa kridita na nha kabésa no, na nhos. Ok? Un beju grandi pa kada un di nhos. Deus ta abensuanu i bu família. Ka nhos perde es inventu 4 di junhu la na 28 30 Rue Leon Bland na 94 190 Ville Saint Georges. Ka nhos perde es dumingu pa tudu família bai di 5 ora, di 10 ora ti 5 ora. Nton bu ten 7 ora di prugrama, bu tene katxupa, nu ten surpresa. N ka pode adianta nhos mas nada. Thank you, nhos kompartilha live. Thank you, thank you. I tanbê manhan nu ten un live, N skese, nu ten un live ku Do You Papia Kriolu. Ka nhos perde, kel live Do You Papia Kriolu é 7 óra di noiti di Fransa. 7 óra di Fransa nu ten un live Do You Papia Kriolu ki ta ser kel grupus di asosiason, ta, ta ba ser tanbê minis di formason, nu ta pode papia un poku pa nhos odja realidadi ki sta kontise dentu di es formason i es anbienti saudável. Djentis, Ka ten presu ki ta paga kel mumentu ki N sa ta vive li na Fransa. Ami é gratis pa tudu ki Fransa faze pa nos komunidadi, pa manera ki nhos sta li ku família, ku fidju. Nhos da Deus grasa pamodi si nhos sta na Kabu Verdi, N ka se mo ki nu staba. Ami tanbe é gratis a Amérika, ami é gratis a Europa ki abri imigrason pa nos, pa nu sai di nos miséria. Si nu ka sai, Cabo Verde sta ku problema, ka? Problema txeu dimás. Imajina si nu ka sai. N ta dizeja nhos tudu boa noiti, boa noiti. Love you. Ki Deus ta abensua. Thank you.